مرحبا بالمشاهدين مع اجدد اخبار نجوم تركيا. نجم تركيا الاول يودع تركيا نهائيا. تداولت العديد من الصفحات خلال الاسبوع الماضي هذا الخبر، وهو قرار الممثل كيفان شتاتيتو بمغادره تركيا نهائيا، ذلك وفور انتهائه من تصوير مسلسل العائله والذي انتهى بالفعل. وكان سيتوجه الممثل كيفانش الى بريطانيا من اجل الاستعداد لدراسه ابنه، حيث حجزوا له روضه هناك. ولكن كشف كيفان بأن هذه الأخبار مجرد تأليف ولا تمت للواقع ولا بأي صلة، وهو مستقر في تركيا. تصرف بطولي من الممثل علي بوراك جيلان. محمد إيرماك هو معلم تركي، وفي اليوم 26 من شهر يناير من العام الماضي عثر على محفظة ملقاة، ومن ثم تمكن المعلم من الوصول إلى صاحبها من خلال المعلومات المرفقة في المحفظة من بطاقة الهوية أو ما شابه، وقام المعلم بتسليمها لصاحبها. ولكن المعلم ليس لديه علم بأسماء نجوم تركيا، ولا يعلم بأن صاحب المحفظة هو الممثل علي بوراك جيلان. عند لقائهم قام الممثل علي بتقديم المال له كشكر له، ولكن المعلم رفض، واكتفى بوراك بشكر المعلم لأمانته، وقال له بوراك إن احتجت أي شيء لا تتردد بالاتصال عليه. وشأت الأقدار ووقعت الزلازل في تركيا في اليوم 6 من شهر فبراير من العام الماضي، أي وقعت الزلازل بعد 10 أيام من لقائهم. ولاحقا طلب المعلم يد العون من الممثل علي بوراك، وقال له هل بإمكانك مساعدتي حيث أن بيتي انهار. وبالطبع وافق الممثل علي بوراك، وكما هو موضح بالصورة هذا هو البيت الجديد الذي قدمه الممثل علي بوراك للمعلم محمد إيرماك وعائلته. ولاحقا اكتشف المعلم محمد بأن علي هو ممثل. وللتوضيح، وأثناء الزلازل في فبراير من العام الماضي قدم الممثل علي بوراك الكثير من المساعدات لمن تضرروا من الزلازل. Depremden 10 gün önce İstanbul'da bir yerde cüzdan buldum. Cüzdanı sahibine teslim ettiğimizde meğer cüzdanın sahibi ünlü bir oyuncuymuş. O da bana dedi ki bir gün başın dara düşerse beni ara dedi. Bundan sonra sen benim kardeşimsin dedi. Ben de Adıyaman'a gittim. Gittiğim gün depreme yakalandım. Akrabalarımız enkazın altında kaldı. Çoluk çocuk işte geri kalan yaşlılar da dışarıda kaldı. Daha sonra ben yardım çalışmalarına katıldım ama ailem ve sevdiklerim ortada kalmışlardı. Ben de aklıma o cüzdanı bulduğum kişi geldi. Onu aradım. Abi dedim böyle dedim. Bizim bir ihtiyacımız var. Ailemizi yerleştirebilir miyiz? Sen merak etme dedi. Ben sana döneceğim dedi. Ben de o esnada Adıyaman'da yardım çalışmalarına devam ediyorum. Yani insanlara yardım etmeye çalışıyorum. Hiç unutmam, bir dernek benden bir tane çadır istedi Adıyaman'a yardım edebilmek için. 5-10 tır yardım getireceğiz dedi. Ben dedim abi bizim çadırımız yok. Bir sokakta kaldık dedim. Ama olsun dedim, sana o çadırı bulacağım dedim. Hamdolsun gittim aradım, o çadırı buldum ve o derneğe verdim. O dernek Adıyaman'a 5-10 tır yardım getirdi. Ardından İstanbul'da o cüzdanı bulduğum adam var ya beni aradı. Dedi ki eviniz hazır, ailen gelsin. Kardeşim beni bir aradı. Meğer adam bize İstanbul'un en güzel caddelerinden olan Bağdat Caddesi'nde 3 katlı bir köşk, bir villa ayarlamış. Bütün sevdiklerim, çoluk, çocuk, yaşlar oraya yerleştirmiş ve aileme de gitmiş, demiş ki o gece mesele cüzdan değil, benim size yardım etmem gerekiyor demiş. İşte bunlar yaşadı. الممثلة سيلا تورك أولو في الماضي انتشرت مؤخرا عبر مواقع التواصل الاجتماعي فيديو للممثلة الجميلة والمبدعة سيلا تورك أولو، حيث تبين من خلال الفيديو ولما أفادوا به أصدقاء سيلا بأن الممثلة سيلا في الماضي كانت تعيش في مدينة إزمير، وفي هذا الفيديو كانت تحتفل بيوم ميلاد أبيها، وما دققوا به الصحافة التركية بأن جمالها جمال طبيعي ولم تقم بأي عملية تجميل، ذلك وبالنظر إلى هيئتها في الماضي. ومع الممثلة إيدا إيجن والتي كثر في الآونة الأخيرة ظهورها وهي حامل على العديد من الوسائل الإعلامية سواء في المجلات والاحتفالات وغيرها، حيث أعجب الكثير بمظهرها وهي حامل.
tekrar iyi eğlenceler. Güzel bir gece diliyorum hepinize. Öpüyorum. وشهدت مؤخرا الممثلة زينب توتشي بيات وهي تتسوق، وقالت للصحافة بأنها تتسوق من التخفيضات، كما أنها لا تهتم بأسماء العلامات التجارية، بل الأهم هو أن تكون القطعة التي تنوي شرائها جميلة بمظهرها وليس باسمها التجاري. وطبعا السؤال المعتاد من قبل الصحافة التركية على الممثلات، والسؤال هو: هل تخططي لإنجاب طفل؟ وكان جوابها: لما لا، الموضوع للمستقبل. فخر الممثل باريش أردوتش. أعرب الممثل باريش أردوتش عن سعادته وفخره بزوجته جوبسي أوزاي، والذي لدوما ما كان فخورا بها، وهذه المرة هو سعيد من بعد تفوق زوجته على الجميع على صعيد شباك باب التذاكر السينمائية التركية، حيث تفوقت زوجته جوبسي على جميع الأفلام والنجوم في غضون فترة وجيزة من عرض فيلمها لهوسا، وأصبح فيلمها في المركز الأول متفوقة على الجميع. Evet, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Aslında bir nevi de ev sahibisiniz. Loosa filminin galasındayız. Sevgili Burç Özey'in yazdığı. Bayağı, neler söyleyeceksiniz Barış Bey? Yani çok heyecanlıyım. Karımın heyecanını paylaşmaya geldim. Çok büyük bir emek verdi. Hatta yazın bir tatil yaparken bu işi yazmakla meşguldüm. O yüzden onun adına çok güzel geçeceğini umuyorum. Umarım izleyen herkes de benimle aynı duyguları paylaşır. Çok emek verdiler. Sonra da güzel olsun, hiç ezem olsun. İnşallah. Süreç nasıl gelişti peki? Bir Loosa'lık dönemi de kadınlar yaşıyor. Siz de Asya ile birlikte aslında Burçin Hanım yaşadı, siz de yanındaydınız. Yani esasında bu hormonal güçlü olduğu için çok böyle yok bizimkinde olmadı, başkasında olduğu gibi durum değil. Çok normal bir süreç yani doğuran anneler için. Vallahi ben karımın anneliğinden de bana onun yaptığı eşliğinden de çok razı. Güzel geçti süreç. Hatta kısıtlı bir zamanı da vardı. Şaşkınlığın ona olan saygımın artması da ben Ekim'de sete çıkacağım dedi. Çok ihtimal vermedim. Vallahi yazdı ve çıktı. O yüzden bu çalışkanlığın ayrı bir hayranlığına bakarım. Bakalım, inşallah güzel geçecek. İnşallah. Evet. Set ziyaretleri yapıldı mı peki? Gördünüz mü? Siz hiç gittiniz mi? Ben çok fazla yüksel öyle birbirimizin işaretine çok müdahil olmak istemiyoruz. Tabii ki ziyarette bulundum. Kararınca tatlımı aldım, gittim o kadar. Her gün orada olmanın bir anlamı yok. Filmi daha önceden izlediniz mi peki? Nasıl buldunuz filmini bir izleyici olarak? İzledim, yani çok objektif bir gözle bakarak izledim. Yeni bir baba olarak ben de bu filmin hikayesine belki de Gupse'nin yaptığı filmlerin arasında en çok önemsediğim hikaye. Çünkü kendimi en çok dahil edebildiğim hikayesi. O gözle de baktım. Yani zaten Gupse'nin komedi konusundaki başarısını herkes takdir eder, ben de dahil. Fakat bunun sonunda ters köşe bir sürprizi de var. Çok da spoiler vermeyeyim. En beğendiğim işi dersem haksızlık yapmış olmak. Diğer işlerin hepsini ayrı seviyorum ama bu kendime en yakın gördüğüm bence en güzel işim diyebilirim. Harika. Evet, şimdi sizleri burada görünce kızınız nasıl, babalık nasıl gidiyor, onu da soralım. Çok iyi. Sabah zaten beraberdik. Senin gün burada röportajları var. Baba kız güzel bir şey. Giderken diğer öper yukarıda beni, sağ olsun. Üstü uyuyordu. Saat kaç şu an? Saat 8. Uykuya dalmıştır diye düşünüyorum. Dalmıştır bu saat. Harika. O zaman daha fazla tutmayalım sizi. Tamam, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.